Yho, izinto ezenzeka elizweni lethu sibukele. Le into ndiyaqala ukuyibona iyintsha kumlungu. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. I really appreciate you. Please do not forget to subscribe and join in the community. Yesterday I was watching this show called Mama's Boy. Well, it starts with uNokuphila and utshatile. uNokuphila utshate noSibu. Uyamncoma ke apha shem uSibu uthi unecare, uqala kwabo ukwazana bahlangana eDurban on their way to work and then baqale bathethisana. Izinto zaze right in the beginning nje yonke into yayihamba kakuhle. Badibana ekuqalekeni ka-2019 and around October they started talking marriage and then ngoDecember bayenza iprocess yomtshato batshata. So uSibu lona ukhuliswa ngumama wakhe, utata akasekho, ukhuliswe nje ngumama wakhe yedwa. Close kakhulu ke nomama wakhe. Into ayenza uqala agqithe kumama wakhe, noba ucinga ukwenza noba incinci kangakanani ugqitha kumama wakhe kuqala. uSibu uthi umama wakhe ubaluleke kakhulu ke elifini yakhe. Uthi isizathu soba baleke ngoba wamthwala i-9 months wamkhulisa eyedwa. Intleke loo nto ayithethayo unyana. Uthi yena umama kaSibu untombi entle. Uthi uSibu waba nothando lwakhe semncinci until kude kube ngoku. uSibu esiza kuye wayesithi ufuna utshata, zange ayamkele loo nto. Uthi wayengafuni nje at all uba umntanakhe atshate. Bebona uba lo mfazi uzawungena phakathi kwabo bobabini and then uza kohlukana noSibu. Andimazi kuba uzama uthini ngale nto ayithethayo lo mama. Lo mama akamthandi nje at all unkosikazi kaSibu. Uthi lo mfazi xa imbiza uthi ngulo mfazi, uthi uyamzonda, uthi akanalo nje at all uthando lwakhe and usisicefe kuye. Uthi akasoze nje amamkele ngoba ebengafuni unyana wakhe etshate, so akafuni kwa umamkela. Ikhona into ethi ke lo mama kwasemtshatweni zange aye, wathi uze abe upresent emtshatweni wawulandwa yifemeli yamnyanzela uba makaye ukuze abe ukhona. Yena njengoba uyena hayi wayengafuni ukuya emtshatweni kanyana wakhe kuba esithi uyatshata uza kohlukana naye. Into ke endikhuzise kakhulu kule nto, endikhuzise ndabamba ongezantsi, uthi umakoti lo umamazala ukhe wafika endlini yabo apho bahlala khona, wafika ngabo-11 ebusuku. Ufika kwakhe wafike waza ebhedini yabo noSibu wafuna uzolala apha. Wathi it's either balala bobathathu kule bhedi or yena umfazi uyasuka ashiyeke abe ngumama nonyana bazawulala apho. Yakhe yakhuphi nale nto yenziwa ngulo mama, yakhe yakhuphi umama alale nonyana ebhedini phina bethunana iintloni ezinje. Ngamahlazo kaloku xa seyinjalo, noba umntanakho umthanda kangakanani ikhona i-age apho ungasakwazi nje ulala nje naye ebhedini. Umntu omdala kangaka alale nomama wakhe ebhedini. So uthi lo mama kukwakhe emzini kanyana wakhe, uthi kukwakhe yonke into ephaa yeyakhe, ithengwe nguye, meaning ikhethwe nguye, nantoni ekhoyo nebhedi lebalala kuyo yathengwa nguye. Yho, kuthi kufike uSibu enabantwana abayi-5 different mothers, mntana ngamnye nomama wakhe, and then abantwana abasapotwa apha. Akukho mntu uyoyileyo loo nto. Nomakhulu wabo lo ungumama kaSibu akanamsebenzi nalo mntu, uzithandela unyana wakhe nje qha. Wathi xa ithetha kumakoti wathi ucinga umamazala ikhona le nto unyana wakhe wayemenze yona, because yena eberhalela uba akhe amse ecaweni, or akhe amse endaweni akhe ayogabhiswa or akhe ayokwenziwa something. So umama wakhe akafuni uba asiwe. Uthi yena ikhona le nto, maybe wamdlisa umama, ikhona le nto wayemenze yona. Nam ndiyamvumela ikhona into erongo ngalo nyana, ndiyamvumela le nto ithethwa ngulo makoti. Ikhona le nto lo mama wayemenze yona. Soze nomntana omdala kangaka avumelane nomama wakhe kule nto ayithethayo. Yonke into ayithethayo uvumelana naye, akekho rongo. Uhlale rayithi ngalo lonke ixesha, ayikho futhi into ayenzayo engadlulanga kuye. Yakhe yakhuphi naloo nto. Lo mama efika nje sangena wathi qingwa lo makoti, ebona lo makoti caba uSibu ebemqhathile, wathi ukhona apho baya khona. Yho, wafele wagula nje ngombona. Wathi kanti undibizela lo mfazi. Zawesi kumakoti. Wathi kwale lokhwe uyinxibileyo intle yathengwa ndim.
yaye ndim umntu ethi yho yayingathi wathi ndizayitshisa, wangathi angayikhulula ngaloo mzuzu. Ndithi wanyukelwa yi-high wagula esokuba le lokhwe ayinxibileyo yathengwa ngulo makoti. Intliziyo yalo mama ayikho ntle nje at all, ayikho ntle intliziyo yalo mama. Anisile kakhulu ke le nto yalo nyana engaboni into irongo apha kulo mama wakhe. Umakoti isikhalo sakhe uthi lo mama xa izile evizithile endlini yabo akumelanga lo makoti apheke, kupheka lo mama. Akumelanga alale ebhedini yakhe nomyeni wakhe, kumele kuzolala lo mama. Yakhe yakhuphi naloo nto yebethunana. Izinto ezenzeka emhlabeni. Lo mama akabuleli, akanambulelo because lo makoti uthi lo bhuti ufika kwakhe, udibana kwakhe wayisela, engumntu oselayo kakhulu and then engumntu othanda amantombi. Zonke ezo zinto ezo waziyeka, okokusela nokokuthanda lo mantombi waziyeka. Akabuleli lo mama umntanakhe engomnye umntu etshintshile, akabuleli naloo nto. Iendaphe ke kusithiwa lo mfazi makathenge imbuzi yoba axolise ngoba ekhalazela le nto yenziwa ngulo mama. Ndabona uba nalo mtshato ungathi uyaphela, nawe unyana uthi hayi akawuboni lo mtshato ubuyaphi ngoba kaloku akafuni ubona umama akho rongo. Abantu upakisha iibhegi zakho uhambe, ayikho le, ayingomtshato le. Bashiya aba bantu bobabini apha, bahlale bobabini benzeke le nto bayenzayo yaziwa ngabo bobabini. Imbi le nto uhleli kuyo, ayibukeki nje at all. Zange ndayiva mna umama zala asuse umakoti ebhedini ibe nguye ofuna ulala nonyana ebhedini. Uba umakoti makalale phi? Iintloni hayi, aboxuba neentloni lo mama, iintloni akanazongo nje at all. Yena bekumele uba uqokelela abazukulwana bakhe aba bangaphandle, abathatha ahlale nabo qha qwaba, ayeke unyana wakhe mdala aziphilela ubomi bakhe. Okay, let me leave it here for today. Thank you so much for watching. Thank you for being here. Do not forget to subscribe and leave your comment. Until the next video, thank you so much. Bye bye.